8 июль көнө Рәсәйҙә ғаилә, мөхәббәт һәм тоғролоҡ көнө билдәләнә. Беренсе тапҡыр рәсәйҙәр был байрамды 2008 йылда илдә ғаилә йылы тип иғлан ителгән саҡта уҙғара башлай. Тап ошо көндә район хакимиәте башлығы Ғайса Янбаев 65 йыл татыу ғүмер кисереүсе Бикбулат ауылының хөрмәтле аҡһаҡалы һәм ағинәйе Хәсән Мәхиән улы һәм Маһый Ҡыҙырас ҡыҙы Кинйәбаевтарҙы Мораҡ ауылында ғүмер иткән алтын туйҙарын билдәләүсе һоҡланғыс пар Салауат Һаҙый улы һәм Тәскирә Ибраһим ҡыҙы Усмановтарҙы тәбрикләп үтте. Уларға мөхәббәт һәм тоғролоҡ өсөн тип исемләнгән иҫтәлекле миҙал, маҡтау ҡағыҙҙары, бүләктәр тапшырҙы. Мин әрмиәлә саҡта инде 51 йыл әрмиәгә киттем, шунан ҡайтҡас бер аҙна 10 көн йөрөнөм дә. Атайлар минән элек күҙләп ҡуйғандар уже кәләште. Алдан да. Алдан. Ҡайтҡас та өйләндерҙеләр. Шул инде танышыу булманы ул алдан. Ата-инәнең ниһе һүҙе закон булды бит инде элек. Хәҙерге үҙләр тоталап ҡайталар йәшләр. Уларҙың һүҙен йығып булманы уже. Бына һиңә ни, ал и всё, йөрөмә һәүрек булып. Шәриғәт законына буйһонаһың, всё. Шул бер аҙна 10 көн 23 октябрҙә ҡайттым да демобилизация һалып, 3 йыл ярым хеҙмәт итеп. Шул бер 10 көн йәшәгәс, ноябрҙең 4-ндә өйләнештек инде. Абзый мине мында ҡунаҡҡа алып килде. Ошо әнейемдең бер туған абзыйы Мөхәрләм бабай. Ошонда алып килгәйне, инәй мине оҡшатты инде, эшләйем бит. Ҡайтма тип мин ниткәйне, шулай булһа ла ҡайттым. Ауылға ҡайтып, көҙгөһөн килермен инәй тип ҡайтып киткәйнем. Көҙгөһөн тағы килдем мында. Килгәйнем, мында быға эләктерҙеләр мине. Ошонан йәшәп киттек. Мына шулай итеп 67 йыл булып, 67 була мына көҙгә. Ноябрь айында. 4 ноябрҙә 7 йыл. Шулай итеп йәшәнек инде. Мына 67 йыл булып киткән. Ҡәнәғәт, хәҙер Аллаға шөкөр, ҡартлыҡ та бәхетем бар. Ҡартлыҡ бәхете бар. Балалар әйбәт, Балаларым әйбәт. тәртипле. Бөтәһенә ҡарағанда ла балаларым әйбәт. Хулиган итеп итеп йөрөмәнеләр. Йәшәргә тырышып ята үҙләре. Тормошлар матур булһын, һуғыш булмаһын. Иң главный шул һуғыш булмаһын. Балалар матур итеп беҙҙең һымаҡ олғайып, балаларының игелеген күреп ултырһыннар, беҙгә күрһәткән изгелекләре үҙләренә изгелек булып ҡайтһын. Һаулыҡ теләп, шуларға изгелек теләп нитеп ултырабыҙ инде. Матур йәшәһеннәр, татыу йәшәһеннәр, берен-бере тыңлап, берен-бере аңлап йәшәһеннәр. Ул саҡ ҡына нигә лә китеп китмәһеннәр. Донъя булғас төрлө хәлләр була бит инде. Һүҙләшеп тә китәһең, олоға ебәрергә ярамай, бер-береңде аңлап, нитеп һүндереп ҡуйырға кәрәк, яндырырға ярамай. Асыуланышып, оҙаҡ йөрөргә ярамай. Була ул тормош булғас, төрлө саҡлар булып китә. Шулай уҡ был матур көндә Мораҡ ауылында йәшәүсе Инчина Клавдия Тимофей ҡыҙы ла 90 йәшлек оло ғүмер байрамын ҡаршылай. Уға ла Ғайса Ғилметдин улы Рәсәй башлығының ҡотлау хатын, бүләктәр тапшырҙы.